Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq jir yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Online pawnae, Facebook pawnae, haw-awr nae ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui ma. Mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr ciqtaeq baqdanae, yufyar-anr ya yufluf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq hawr-eu, seryoq hoyar jawr nae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawkawr ma-aer aryamq tsaq ngae yawmuiq jawrshar dovlar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan nar, aqgar ircuf danrtav lar-awr nae ghaqnaq naqlar lef arlawq meuq-eu khawf, irkanr-awq maqur coer lar-euq mya laer lawr. Saqlaq tiq ghaq nae ngaq-anr jamaeq naeqlaf-euq dawq oer laer aer-a laq, yawjeq majeq laer aer-a laq, garkawv-anr tafler-awr nae tiq hmq jamawr nae tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq mawf nya arlawq. Manr dawqdaq heulof-aer tiq hmq jav, tirtuf pawq sar, maqtirtuf cawq tov-a laer, heulof jav manr dawqdaq tiq hmq arlawq. Tirtuf pawq sar, maqtirtuf cawq tov-a laer aer-eu dawq-anr aqkaq dawq nae dawqtsuif yurdov nar, siqnya-eu deuq-aq beuqdov jaq-awr, maqsiqnya-eu deuq-aq handzeur nae ir mae laer aermawf-eu dawqtsuif mae arlawq. Tirtuf pawq sar, maqtirtuf cawq tov-a laer aer ngaejawr-aq, siqnya-eu deuq-aq, awr, khoerjeq nga, heujeq nga laer siqnya-eu mirnae, heujeq-aq yawkuir-a de laer, heujeq-aq yawpoeq-a de laer, heujeq jaq nar ghaq anrlar de laer siqnya-eu mirnae, beuq nae dzaq mae jeq arlawq siqnya-eu deuq-aq. Maqsiqnya-eu deuq-aq, handzeur nae can mae jeq arlawq. Heulof durni, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu lafkhoer jir, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae kakhof jeq-anr za mae laer, Sanqpaq Yeqsur Kali jan nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf nar, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler-eu yawduq baw mae laer aer ngae, maqjan coer-a arlawq. Kalizaq deuq-anr nae daq-awr aqcawq Kalizaq maqngeur deuq ngar jaef jawr par jan coer-eu, Kalizaq deuq-ir maqjan coer-a arlawq. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr nga taq laer ngeur nar, Zaqmar-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf maqbyav-ir yadaef mae laer aertaq. Heu nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq lafkhoer byacaev aertaq-euq, Zaqmar-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf maqbyav-ir yadaef mae laer, Zaqmar-anr kharjan tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir-a laer, maqbyav-ir daef-eu mq khoertav Miqyaer-euq nymr nae dzawrle mae laer aermawf-eu garkawv mae arlawq. Iqnan Kalizaq deuq, saqlaq deuq-anr nae daq-awr, saqlaq lafyaq-anr nae saqlaq lor nae daq-awr, maqbyav-ir daef-eu jeq za maq laer aqsur ghaq aercaev nya la ler, aqsur ghaq aer peuq la laer, kakhof-eu jeq za maq laer-euq aqsur ghaq aercaev nya la ler, aqsur ghaq aer peuq la laer, aqkar shir ngae nan maqngeur laer, aqkar shir khav nae Miqyaer ha bi ir-eu paw ya ir myaf laer, heulof aerluf mae arlawq. Kalizaq deuq-anr nae daq-awr saqlaq lor ghaq keuvni, tormar-iq aqyuif nyir deuq, nawr heulof-aer aer lafkhoer keuvluf nar, nawr-aq kakhof jeq-anr maqza siq. Nawr-aq maqbyav-ir daef-eu jeq maqza siq. Nawr-aq mq khoertav yajawr ler gharduq yawduq maqbaw-a siq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, taiq meuq-eu jawr deuq-aq taiq-euq marpof teq, ma meuq-eu jawr deuq-aq ma marpof teq. Maqjav nar, mirkhanq maqcan nya. Ma mirkhanq jawr taq-awr ma marpof teq maqjav gharduq mae. Kalizaq geuf taq-awr nae maqbyav-ir daef-eu jeq maqza-euq, Yeqsur Kali maqza-euq. Taiq mirkhanq jawr taq-awr nae taiq-euq marpof teq maqjav gharduq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, saqlaq khoerghaq ngaq-anr bae yawjeq maqjeq haq laer tiq mq ja naeqlaf lar. Arhuba pu tiq pu jav nga dzer laer pu khoer pu-anr nga taq laer ngeur nar-aq, gawqjawq-anr nae povka le-euq khaqlo tiqsiq garma-anr ga taqler nae jav jeq. Yaerghanr yaq-anr nymq-mr lof-aer nga nae, yaerghanr yaq-anr uqyaer yaer-eu baqdanae, uqyaer yaer yar-awr nae, bulaef-awr nae povka le-euq khaqlo tiqsiq pu-euq jawrhuq-anr garma-anr bae gale taq jeq. Khoerlof-aer garma-anr ga-eu baqdanae pu khoer pu-anr jawr-eu tsawrhaq deuq dovlar dovlar-aer, Yaqkhanr yaq-anr mirnae garma ircuf irdov nar-aq, aqkuir saeqnawv maqmov saqjaev laeqlar-eu beu lawr lawr, mirtsaq ghawqmya laeqlar-eu beu. Khaqlo khoersiq nga taq laer ngeur nar, pu khoer pu-euq aqkuir-anr laef-eu, saeqnawv-anr laef-eu saeqnawv saqjaev nawqshawr duq geuf geuf-eu bijav maqjav khaqlo khoersiq-aer lawr. Khoerlof bijav-euq nar, arnan aryamq myanrlar ngae, khaqlo saer gaf-eu tsawrhaq tiq ghaq lardov-aq jeq. Khaqlo saer gaf-eu tsawrhaq tiq ghaq, khaqlo saer pov-eu tsawrhaq tiq ghaq lardov nae, khaqlo teu siq mawr ngae-aq, aqcawq nae aqkuir nawqshawr nawqshawr-aer pu khoer pu-anr janr-eu deuq nae, saqjaev nawqshawr nawqshawr nawq-eu nawqmyanr laf-awr nae nawqmyaq laf ngae-aq, nymrjawf ghae dovlar taq nae jav jeq-a lawr. Khaqlo khoersiq-aq khaqlo saer lawr ngaq jeq-a lawr. Tsawrhaq khoerghaq khaqlo saer garkawv siqnya-eu tsawrhaq mirnae, khaqlo saer khoer baf-awr nae meuq-anr anqdzaq-ir-euq maqjeq. Meuq-anr anqdzaq-aer nae aqyawf daefdzaq lar-euq maqjeq. Uqshoe aqduimaf nae aer ghae lof-aer ma-anr dawqtaf, tirtuq pawqsar maqtirtuq cawq dawq-a. Pu khoer pu, saeqnawv saqjaev nawqshawr-eu geuf geuf-aer jav-euq khaqlo khoersiq-aq, khaqlo saer garkawv siqnya-eu tsawrhaq dovlar nya-a. Khaqlo saer garkawv siqnya-eu khoerghaq-anr bawleq bileq lar-euq mae. Arlawr, khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf Aqkaqzaq maernmr deuq jir yawmuiq jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Arlawr, aqduimaf mirtsaq khoertav-euq siqyaq jir-euq nuinoeq nuilov, siqyaq jir-euq arghaer pipi-aer, siqyaq jir-euq nuinoeq nuilov pipi-aer daef daef-aer jawr-eu aryamq maqpar ngeur mae. Arlawr, saqlaq khoerghaq ngaq-anr heulof-aer sarkir kaq naeqlaf. Aqyawf jir laer nymq-mr nargawr khav-eu mirnae yawqpyawq-anr nav piqtaeq taq mirnae maqngeur nmr-aq, aqyawf nya-eu zaqsiq tsawrganr Miqyaer nae aqyawf-anr biflaf-euq mrjeq sarkawv heudeuq pi-awr nae, aqkaq pu doe doe-aer, maqaer meuq-eu jawr-eu aqkaq-anr maqkaq, laf-eu meuq paw jawr-eu aqkaq-anr maqkaq, maeqnaeq-ir mawf laer mir-a laer khoer-aer mae. Arlawr, yawqha-anr Miqyaer nae binya naeqlaf-euq heu awqcawv cawv-aer beu laer heulof-aer mae. Arlawr, dawq heu ngaeqdov lar gar sharnoeq ngae, aqjeq aerkhawf yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu laer siqlar-euq mae. Arlawr, aqduimaf heu kaq-anr bae Jarlif dzawgeuf luf-eu Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2-anr dzawgeuf ma. Arlawr, nawmaf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer boftaq-euq mae. Khoertav mr-eu yawmuiq jeq hawr-eu byan-eu kuv-eu jeq khawf siqnya lar taef laer aertaq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar ngaejawr-aq, yawqha nya-eu zaqsiq tsawrganr, yawqha bym-eu zaqsiq tsawrganr, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq zmq mawf lar-eu mae. Arlawr, yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima anrlar-eu mae. Arlawr, yawqha tsawrjeuq-anr yawqha nya-eu jeq nae gardanr bicoeq mawf-eu, bizmq mawf-eu nuima anrlar-eu mae. Arlawr, aqduimaf 1 Saqmuqlav yawhuiq 16, 17-eu deuq-anr guihaw ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Pirlirtiv tsawrhaq naeq-aer guir maqdeuv peuq-eu garkawv yamawr mae. Arlawr, 1 Saqmuqlav yawhuiq 17 larkeuv ngaejawr-aq, Daqwir aqli lizaq aqli yaqguq pyeuf khawf Gawrliryaq-anr guirdeuv lar-euq garkawv boftaq mae. Arlawr, iqnan aqduimaf Aqkaqzaq Jarlif gui ngaejawr-aq, yawmuiq maqsar sawr-a. Arlawr, aqjox nga laer ngeur nar, aqcawq yaergeuf ghawqmya jawr-eu mae. Miqcaer baflof-eu ganq baflof-eu nymq-mr sarkar le nar miqbeuv baflof-eu nga nae ghawqmyani jawr-eu mae. Arlawr, aqyawf nar Daqwir nar aqyawf da-euq yawr bo-eu mae. Arlawr, aerkhawf ni aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr lufgu lufgu-aer, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr saeflar-eu tsawrjeuq pyeuf-eu Pirlirtiv tsawrhaq nae maqbi ghaqler mawf-a. Aqyawf nya-eu ghaq nae, aqyawf bym-eu ghaq nae, aqyawf lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq nae, aqyawf tsawrjeuq tiqjeuq jeuq lanr bae kaef mawf-eu, aqyawf tsawrjeuq tiqjeuq jeuq lanr bae kakhof mawf-eu, aqyawf tsawrjeuq tiqjeuq jeuq lanr bae kadov mawf-eu, aqyawf tsawrjeuq bi ghaqler mawf-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae aqyawf siqyaq jir-euq nuinoeq nae nar maqghaqler-a. Kof cav gor-eu tsawrhaq-anr guirdeuv le laer aer-aq, aqli yaqguq guq ya. Arlawr, ghaq-ir maqlof lar-euq, 20 maqbyan lar-euq. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe nae guirdeuv ler ngae, aqyawf-euq tsawrjeuq tiqjeuq jeuq lanrni, aqyawf baqdanae guiqlanq za-euq mae. Aqyawf baqdanae ghaqler-euq mae. Aqyawf baqdanae aqyawf jir zaqkhav khawf par jawrlar. Aqyawf baqdanae Pirlirtiv tsawrhaq deuq ghawqmyani byav-ir-awr nae ghawqmyani zaqkhav geufle mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar jir arlawr. Gaq-eu aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer uqshoe ma-anr dawqdaq aer ghae lof-aer, tirtuq pawqsar maqtirtuq cawv tawv-a laer aer ghae lof-aer, Miqyaer nae panmaeq-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, yawmuiq jeq hawr-eu byan-eu kuf-eu jeq-anr siqnya lar-euq tsawrhaq nar, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq yawqdeur mawf-eu nuima anrlar-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf mirtsaqzaq-euq arghaer pipi-aer, arlawq, ghaqkhav gar taef-aer, huiqgar taef-aer, myaqgar taef-aer, arlawq, povpov-aer jawr-eu aryamq maqpar ngeur-a. Yawqha tsawrjeuq gharduq jir sharnoeq aryamq tsaqlar mae. Yawqha tsawrjeuq deuq kakhof jeq-anr zani, yawqha tsawrjeuq deuq Miqyaer-anr siqnya larni, yawqha tsawrjeuq deuq Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr, Miqyaer geufmawf-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya larni, Miqyaer-euq yawmuiq jeq, Miqyaer-euq byan-eu kuf-eu jeq-anr siqnya larni, guiqlanq shar-eu pawnae maqaer, pyurdaq-eu pawnae maqaer, ghaq yurdov-eu pawnae maqaer, maeqboeq nae ngaeq-eu pawnae maqaer, mr taer taeq paq-aer ghae-eu aryamq tsaqlar-eu mae. Teumirnae aqduimaf nymq-mr heukaq-anr dzawgeuf luf-eu uqdzan-anr tafler-awr nae, tiqghaq lof-aer yawdaef daeflar nyani nuima lavsav kar-euq. Mirtsaqzaq-euq arghaer tiq byaerdzae-awr, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq arghaer, Miqyaer-euq nuikhanr pi-awr nae, aqduimaf jir aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq gardanr bicoeq kar-euq. Aqdui baqdanae, yawqha baqdanae yawqha-euq tsawrjeuq gharduq gardanr bicoeq kar-euq. Yawqha-euq tsawrjeuq guiqlanq biya kar-euq. Yawqha-euq tsawrjeuq deuq buq-ir jeq biya kar-euq. Yawqha-euq tsawrjeuq deuq maqbyav-ir daef jeq-anr zani sarsawr kar-euq. Yawqha-euq tsawrjeuq deuq ghaqkhof-eu jeq-ir ya uqtaf, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni aqduimaf sharnoeq sarsawr kar-euq laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae, dawqdaq-anr ghoe-awr nae, yawjeq majeq-anr ghoe-awr nae, tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.